Pärnumaa aasta innovaatoriks valitud osaühing Vecta Design pakub valdkonna turuliidrina sertifitseeritud ja kõrgkvaliteedilisi pinglagesid ning pingmaterjalist valmistatud terviklikku tootesarja. 2006. aastal loodud ettevõtte poolt rätseplahendusena valmivate toodete ja uue põlvkonna materjalidega on lihtne luua kaunist siseviimistlust ning isegi vana maja renoveerimine on mugav ja garanteeritult kauni lõpptulemusega. Tänaseks juba 17 aastat edukalt tegutsenud ettevõte on pidevas arengus, investeerides igal aastal uutesse seadmetesse, toodete sertifitseerimisse ja tootearendusse. 2020. aastal alustas ettevõte enda loodud innovaatiliste toodete patenteerimist ja sai sel aastal oma riputussüsteemile esimese Euroopa patendi. Lisaks on menetluses veel 2 patenti, mis puudutavad ettevõtte tegutsemisvaldkonnas innovaatilisi lahendusi. Ettevõtte omanikud usuvad, et oma niishis konkurentsivõimelisena püsimiseks tuleb konkurentidest eristumiseks rakendada innovatsiooni ja pakkuda lõppkasutajal oma põhitootega olulist ja eristuvat lisaväärtust.